Элдар Ханжалынан 2-нче сүрбе халга дире республика лустарыгар бизнес инкубатор кинлерин туту үлете барар. Билинги кеминге кекке луска 16 кинулага киран турар, горной лугар бүлә былырыңыттан сагаламбыт сихили, күннәй спирдонова сюжетыгар көрін. Улуская бизнес инкубатор тутуллаханын ситихэри Саха Республикадын предпринимательствата министерствата онна улус администрацията Кыра урбаны өйюр инфраструктураны терии онна сайынары ден федеральный курақкагыттан 35 миллион үпылбыта. Эби улустан 2 миллион үпкөрүлән саңа сағлачы урбанитарга көме болар бизнес дейтін тутута сағламыта. Бұтабой слуганы оңырыр предпринимательдер кейін, бұманны кейін кирбеттер дека хэд. Колаборати юридическая үнгөнің оңырыр, бухгалтерская үнгөнің оңырыр, эбетер ивелирное производство на чертанарии предпринимателя кирихтринсепмана. Ол конкурс будет набрар. Это 44 законна, торги.gov.ru ден площадка обе конкурс будет на тару. Бо аренда лахполер, а мы только один от там басхобол батах льготная аренда. Колобра бастка галгар, исулолрар, мана предприниматель, договор на. Бастка галгар была кине рыночной арендной стоимости. Онар бірғанын төлір, екі сылығыр фильбе бірғанын, үйі сылығыр атып бірғанын төлір. Тендері ОО «Легион» Тыркадин тірілті қиян тұту үлетін бұсыл балағаны үйттен сағылабыда. 200 ОО нағыз квадратный метрдегі бизнес жетін аттығар, әбі 300 квадратный метрлеғ производственный сұқ тұтула тұрар. Білген тұту күрәулеті қалан келірігі арылыра білінне. Білген боланы бұл сыластыр дағына бастадан тұрын, кәтеліне үләген дәрәхін, онтын боланы үті ұтадық тақтар. Ихінжі, әбегі бәдер ұғындырық тақтар. Там была на та сюлялары была. Солун это бы тенге на выравне, он не хаяхан. Он эти лестница вот только кидал уже почти бартевеле. Производственный сыкка ортутнан 4-5 квадратный метр дяг үз оңырын тахарын хосарылыға. Сербит участок оттан ене опсая 15, а 15-тен вехе квадратный метр болыр. Это площадь ене. Оның новыланты сербит әлбәқ боламанна индикетин нағанаттан әмет ұтубары яны бұд. Предпринимателлер бәлері қолыбыра арендағаланнар, тоғымет әбей көрінгі келдерер болақтырына тұтуыны манна үтіқтырын әптен. Бизнес инкубатор жете саңы сағаланерер урбанитарға улахан көме болуға. Күнне Спиридонова, Ингор Тимофеев, Сахателевинята, Горнай.